Moin zusammen, ich bin's wieder, der Harm. So, und heute spiele ich mal wieder The Hunter. Und zwar mache ich heute, habe ich vor, eine Ansichtsjagd zu machen. Wir sind hier auf Red Feather Falls und ich habe hier einen Hochsitz mit einem Bärenfass installiert. Das Bärenfass habe ich schon einige Monate und ich habe schon 3 oder 4 Wochen das Bärenfass ständig vollgehalten. Und da heute wollen wir doch mal gucken, oder will ich mal gucken, ob ich was schieße. Also, ich hoffe ja immer, dass ich ja so Ingame-Zeit, jetzt ist es jetzt 7 Uhr, und dass ich in der Zeit von 7 bis 11, 12, 13:30 meist immer 10 Bären schieße. Und das werd ich heute auch mal versuchen. Waffen habe ich mit. Meine Dings hier. Was ist es noch? Meine 7 Millimeter Magnum, genau. Dann habe ich mit mein Crossbow, meine Armbrust, wo ich am meisten mit schieß, weil das wohl die Lockwirkung vom Bärenfass nicht stört. Weil wenn man da rumballert, dann dauert das immer eine Weile, bis die Bären wiederkommen. Und für den Notfall noch meine 454 Nosler Pistole. Weil bei Bären kann es schnell mal kommen, dass man da in Lebensgefahr gerät. Und da muss ich mich ja irgendwie wehren können. So, dann lasst uns mal auf den Weg machen hier. So, ich muss mal wieder aus dem Bild hier raus. Oh nee, warte mal, ich muss mal nachholen von der letzten Nacht. Ich habe da ziemlich viel verschossen. Oh nee, hab ich schon, hab ich schon, hab ich schon, hab ich schon. Sehr gut, ja, Caller hab ich mit. Hier, Dings. Elch, Mann, wie bin ich heute wieder drauf? Für den Hirsch. Und Wapiti. Den Hund lassen wir mal zu Hause. Mitnehmen tue ich auch hier dieses Eliminator. Das ist sehr wichtig hier, diesen Geruchsreduzierer. Und ich habe noch eine Ersatzflasche mit. Ja, dann lass uns mal. Ich will noch mal den Punkt setzen, damit ich mich nicht. Nein. Naja, wir können sie auch erst spannen, genau. Die Armbrust vor allen Dingen. So. Und so, genau. Jetzt will ich nicht. Klamotten brauche ich nicht mehr, habe ich schon. Da wollen wir hin. Der Weg ist nicht allzu weit. Spritzen will ich noch mal im einbesalmieren. Reicht für 30 Minuten. Im Spiel wäre das dann eine Stunde. Ich weiß nicht, die meisten, die sich für The Hunter interessieren, wissen das sicher schon. Eine Stunde im Spiel sind ungefähr 30 Minuten im realen Leben. Und ich bin ja jetzt mal gespannt, was da kommt, ne? Also das Bärenfass ist zu 100 Prozent aktiv. Gibt eigentlich keine Schwierigkeiten, da mal, dass man was schießt. Ich habe natürlich schon, ich habe da tatsächlich mal auch ein Fass. Eine Elchkuh, weiblich, die nehmen wir mal mit. Jetzt muss ich mal eben runtergehen, mal eben ducken. So, genau. Die Elchkuh ist vor mir irgendwo. Und das gar nicht so weit weg. is se denn? De is ja nich so wiet weg, ne? Oder weer se ja nich? Oh, dor is se ja schon. Dor, hier, dor, seht ihr? Echt, Kühe sünd dösig. 27 Meter. Aver jetzt kummt de natürlich blööd hen, ne? Oh, jetzt warrt Tiet. Ah, dat is so dunkel, man süht hier gor nix. Scheiße. Sehr schlechter Schuss. Dat geiht ja gliek lustig los hier. Aver ik glööv, se hett sik henleggt. Ik glööv, se liggt. Lunge, Herz, ah, de gifft, de weer gor nich. Ik jammer ja immer rüm, sehr schlechter Schuss, un denn maak ik dor een op von Lunge, Herz von. Dat is ja nu mal so, wenn't düüster is, ne? Lunge, Herz. Dor liggt se schon. Glööv ik. Wat is denn dat hier för 'ne Stellung? Also, nee. So, dor gifft nix för. Nee, wüllt wi nich. So, wieder geht's. Ups. Irgendeen Pilz. Ik weet nie, wie de op Düütsch heten. Warrt ja immer leider in Engelsch inblendt. Ik weet dat nich, nee, de St. Patrick's Day is, glööv ik, vörbi, ne? Disse Geldkessel, de Goldkessel, dat gifft nich mehr. Glööv ik. Is aver wat Schönes, so alleen in de Natur, ne? Dor is aver ruhig op düssen Stück. Ik bün ja gespannt, wat bi'n Fass los is. Hoffentlich sünd dor vele Fährten. Je mehr Fährten üm dat Fass rüm is, desto höger, segg wi mal so, is de Abschussgarantie. En Weibchen direkt an't Fass, dor gaht wi mal so wieder. De Hirsch is in 'ne halve Stünn ok noch dor. Un denn Locken wi den mit den Hirschcaller an. Dor hatt ik letztens 'ne Wapiti oder was, 'ne Elchkuh, weiß ik jetzt gar nich. De hett dor an'n Boom direkt 30 Minuten ünner mien Hoochsitz rümgestahn un hett sik denn sogor hinleggt. Glöövst, dat Viech is wedder opstahn. Un ik kunn dat nich sehn, Mann. Dörch mien Boomsitz kunn ik ok nich dörchscheten. Is denn en tweet Weibchen kamen. Dat is denn flücht un denn is dat Weibchen, wat ünner'n Boom lagg, mitflücht. So, wi sünd fast an't Fass. Dat Blaue dor, wat ji seht, dat is en Fahn. De heff ik dor opstellt, dormit ik mien Boomsitz sneller finn. Wat hebbt wi hier denn? Dat is seker en Hirsch, weiblich. Oh, dat weer ja geil, wenn dat hier schon mit Bärensporen losgeiht. Schwarzwedelhirsch, sühst du? Ah, he entfernt sik vun't Fass, aver dat is egal. Wi sünd hier sowieso gliek an't Bärenfass. Oh, seht ji, dor achtern geiht't los. Hier, seht ji dor? Oh, dor hier, dor is wat los. Oh, weren doch nur Felsen, de ik sehn heff. Also ik meen, ik harr dor Bären sehn. Dor, seht ji? Egal, wi gaht mal wieder. Jetzt mööt wi vörsichtig ween. Ik weet, obwohl dat en Speel is, aver bi Bären krieg ik immer Gänsehaut. Hauptsache, de Kolleeg wittert mi nich. Ah, he treckt sik trüch. So, dor achtern is mien Boomsitz, dor mutt ik nu rin. Ne'e Spoor. Seht ji, de Wimpel, de wiest Richtung Boomsitz un dor bruuk ik nich lang söken. Obwohl diese neuen, diese doppelten Baumsitz, die sieht man eigentlich sehr schnell. Oh, da sind wir. Da sind wir. Nur eine Fährte. Hier läuft was. Ich höre was. Jo. Jetzt hier oben auf dem Baumsitz habe ich keine Angst. Bloß wenn ich irgendwie unterwegs bin und ich höre das auch mal, oh, da werde ich immer nervös. Na, hört ihr die Schritte? Da hinten ist einer. 19 bis 24. Oh, das ist ein guter. Wobei man das nicht wissen kann. Ja, die haben ja doch immer Probleme mit den Bäumen, ne? Die sind ja noch nicht in der Lage, an einem Baum vorbeizulaufen. Bei einigen Felsen hab ich gesehen, da sind die im Moment in der Lage, die können über Felsen weglaufen. Wenn da so ein Steinklumpen liegt, so ein mittelgroßer, da laufen die drüber weg. So wie der da. Oder über den hier vorne hab ich's auch schon gesehen. Hier ist noch einer in der Nähe. Seht ihr den? Ich seh den nicht. Weil der ist ja noch über 80 Meter weit weg. Ich höre hier Fußschritt. Was heißt hier 11? Da. 32 Meter. So, der hat sich erledigt. Den hab ich. Ist der andere weg? Da hab ich aber keine Probleme, der kommt wieder. Weg ist er doch, ne? Okay, den nehme ich hier, gehe ich jetzt mal runter und nehme den auf. Und dann können wir nämlich einen Schnitt machen. So. Verlassen. Da hinten liegt er. Oh, da war ein Hirsch. Habt ihr es gehört? Da ist einer was weggelaufen. Man muss jetzt bloß immer aufpassen hier mit anderen Bären. Ich will ja nicht mit der Pistole oder mit dem. So, 18. Linke Lunge, rechte Lunge, männlich. 18308. Ich nehme mal ein Zettelchen, ich schreibe mal mit, dann weiß ich, was ich geschrieben habe. Bär 18308. Männlich. Bär. So. Jupp. Nein, mache ich nachher, wenn ich das denn mache. So, ich verpiss mich wieder auf meinen Hochsitz. Un wenn ihr wissen wollt, ob ik in de nächsten Folgen noch wat schieß, müsst ihr euch die schon anschauen. So, ik wünsch euch wat. Bis zum nächsten Teil. Winke.